Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa alhamana fi ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad wassaynal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Wa qala aidan, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana uleh Allah nyang ka geubri keuseuhatan keupada geutanyoe malam nyoe, deungon kudrah dan inayah daripada Allah, geutanyoe ka meusaho bak teumpat nyoe dalam maksud dan tujuan pertama-tama, sebagaimana ka lheueh geupeugah lé panitia bunoe, untuk hari ulang tahun Abon Tanoh Mirah nyang keu-33, serta ka lheueh tanyoe meudoa bunoe, maka talakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, doa geutanyoe nyang doa bunoe keu Abon, keu Umi, dan seluruh keluarga-keluarga Abon nyang ka almarhum, bandum bunoe na tanyoe meudoa. Maka talakée bak Allah, doa geutanyoe nyan beugeuteurima. Kemudian rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geukirimkan kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian pertama-tama, kemuliaan, ketakziman ulôn tuan kepada keluarga besar almarhum Abu Tanoh Mirah nyang mantong geubri uleh Allah keuseuhatan, panyang umu, dan selalu dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunan cit keumulia ulôn tuan kepada seluruh abu-abu, abon, abi, abati, walid, walidi, dan seluruh gurée-gurée ulôn tuan. Kemudian meunan cit nyang teristimewa kepada alumni ikat adat nyang bunoe nyang ban lheueh geulantik sebagai ketua-ketua baru. Seumoga talakée bak Allah dalam keusatuan alumni-alumni ikat adat nyoe beugeubri uleh Allah dalam program daripada alumni nyoe beulancar, beugeubantu uleh Allah, beuék sukses dalam nyang maksud dalam keusatuan alumni. Kemudian meunan cit, keumulia ulôn tuan kepada seluruh hadirin hadirat, dewan-dewan guru, santri dan santriwati nyang ka berhadir pada malam nyoe dalam rangka untuk geutanyoe merayakan ataupun geutanyoe meudoa ulang tahun wafatnya almarhum Abu Tanoh Mirah nyang keu-33. Ya, kemudian malam nyoe, nyoe memang lagée ibarat ureuëng meukat ubat ikeue apotek. Ha, nyoe meukat ubat ikeue apotek, ka teuntée nyoe na ubat-ubat eunteuk nyang lôn bri han cocok meunurot iéleumé dokto. Maka disinoe, ha, kadang ubat sakét ulée, roh teujok ubat sakét pruet. Ha, berarti disinoe pertama-tama lôn lakée meu'ah dan meunan cit, ha, ramé gurée-gurée teungoh likot, ha, teumasok Abu di Simpang Balek, Abu Budiman, dan meunan cit, ha, Abu Tanjong Bungong, ha, dan abu-abu teungoh laén, di mana na keusalahan-keusalahan nyang lôn peugah nyoe akan geupeurbaiki lé gobnyan. Ha, kareuna nyoe ibarat kheun, ha, ureuëng meukat ubat ikeue apotek. Apotek pih apotek rayeuk. Ya, Kimia Farma. Ha, apotek rayeuk. Ha, nyoe teuntée ubat salah-salah tu. Mata salah bèk na, ha, bèk na nilai salah-salah kan. Kemudian, ha, peureulée teupeu lé bacut, ha, sebagaimana bunoe ka lheueh geupeugah uléh Abati manaqib-manaqib abon geutanyoe. Ulôn tuan, nyang thon lôn jak keunoe thon 1976. Abéh, nyoe kon abéh bak kitab, abéh hana beuet lé. Ha, awai 1982. Leubeh kureueng 6 thon. Ha, nyang geujok iéleumé uléh abon nyan, nyoe iéleumé memang kon iéleumé ka peunoh. Meudum meuceulet mantong. Ha, kareuna ban kamoe peugah bak abon, memang payah that kitab kamoe peugah. Oh, nyan meunyoe ka payah, tanda karab jeuet, gohlom jeuet lom. Ha, meunyoe kitab ka payah, ha, tanda karab jeuet. Jadi ka keuh tabi lam payah, tabi lam payah, tabi lam karab jeuet. Sehingga kawoe, kawoe gampông. Kemudian, nyang phon-phon watée kamoe disinoe, ha, teumasok, ha, gurée tanyoe Abu Budiman, ha, dan gurée-gurée laén lom, nyang phon-phon kamoe trok keunoe, abu ataupun abon, rumoh mantong dikeue panteue, panteue. Nyoe sinoe panteue keuh ka, nyoe kamoe idéh bangku takalon peurantah, ha, ilôn rumoh. Panteue, akhé-akhé barô abon, ha, geupeugét rumoh nyang lagée nyan. Jadi peue keuneuk peugah, nyoe dum takalon abon keusabaran that-that. Ha, sebagaimana bunoe ka geupeugah manaqib lé Abati, ureuëng keusabaran that-that dan ureuëng beutôi-beutôi amanah. Ha, meunyoe takalon keusabaran that, beutôi-beutôi amanah. Sehingga geuwasiat, ha, ataupun geubri, ha, lé abon geuwasiat, ha, bak murit-murit, ha, sebagaimana ka peugah lé Abati bunoe, ha, nyoe awak droen nyoe, ha, watée woe gampông, beuna seumeubeuet. Óh lheueh nyan beuna meugoe. Bék meuharab-meuharab bak tagob. Sehingga geuwasiat oleh abon, nyoe watée woe gampông, peugöt dayah bék na beuntuk panitia. Ha, Bu. Ha, bék na beuntuk panitia, beuata droe. Nyoe mungken brat bak geutanyoe. Nyoe Abu ata droe tanoh nyoe. Nyoe hana meuti-meuti nyang wakaf gob, ha, bak Abu mandum tanoh droe nyoe. Jadi, bék na beuntuk-beuntuk panitia kan. Bah balée-balée meusaboh, ha, seumeubeuet, meugoe, ha, bék na harab-harab ata gob. Ha, nyoe ban nyang geuwasiat oleh abon. Pakon? Kareuna ureuëng tuha luwah peungalaman. Ha, pakon meunyoe tanyoe na beuntuk panitia, hai takheun kon dayah droe takheun, ha, dayah dipeuduek lé gob, mungken, ha, mungken, Dalam prinsip Abu mungkin. Nya, singoh geutanyoe ban tabloe moto, ipeugah péng dayah. Tapeugöt rumoh, ipeugah péng dayah. Jadi, na iri hati, na iri hati keunan. Ha, mungkin meunan, mungkin meunan. Ha, sehingga kadang-kadang tu, bak na dayah-dayah nyang teubeuntuk panitia meunan, óh lheueh nyan gobnyan ka diuse ai di atren, dipeuduek ureueng laén. Mungkin iri hati dari panitia, mungkin meunan. Ha, mungkin meunan kah? Ha, tapi nyoe mungkin jiôh geutanyoe untuk taikuti lagèe nyan. Pakon? Mungkin han sanggob. Ha, meunyoe dayah-dayah troh dumpeue daroe tanyoe ka han sanggob. Ha, Abu nasi, ha, luwah tanoh nyan nyoe tanoh dayah mandum. Ha, mungkin nanti keu amanah tanyoe lagèe nyan. Ha, mungkin bèk teujadi nyang hal-hal lagèe nyan. Ha, kareuna eunteuk rumoh dayah na panitia. Lé pimpinan dayah, rumoh geupeugöt lagèe meuligoe. Geuduek moto lom, Alphard. Ma peue haba nyan, panitia ka meublek-blek mata. Geukeureuja laén dam, tapi pane rumoh ka lagèe meuligoe kan, kan tu meuligoe gubernur, moto-moto Alphard tu. Iri hati, iri hati. Nyang mungkin, ha, meunan oleh Abon nyang wasiat bak geutanyoe mungkin. Ha, tapi nyoe jiôh lagèe geutanyoe untuk taikuti lagèe nyan. Jiôh, jiôh. Kemudian meunan cit. Ha, Abon hana cocok gobnyan meunyoe dayah terpadu. Han cocok. Ha, pakon? Geupeugah, meunyoe dayah terpadu, memang keu gobnyan. Watèe geujak beuet bak dayah nyan, ata terpadu na dumpeue nyan, na dumpeue. Ibarat kheun Abu lagèe ureueng meukat méuh. Lalu lam toko méuh syapli pih na. Boh tomat pih na. Urumpon pih na. Bawang mirah pih na. Eungkôt maten pih na. Nyan terpadu. Terpadu. Jadi kan memang dak lam kapah, gobnyan dijak bloe méuh, hana ka lheueh bloe méuh, peureulèe eungkôt na eungkôt maté sinan. Peureulèe bawang na bawang bak goh jih. Ha, kan kapah, kapah dah. Ha, terpadu. Ha, nyoe Abon peugah, kon lôn peugah apa? Ha, nyoe Abon peugah. Nyoe kon lôn peugah. Lôn cerita mantong. Ha, buka-buka kaset mantong. Ha, maka mpah nyan. Jadi ulôn jak bloe méuh, peureulèe gulèe urumpon na inan. Syapli na inan. Tiga jihak lam toko méuh nyan. Tapi ingat kheun Abon. Mutu méuh kurang. Mutu méuh. Óh lheueh geumat-mat keu maté, geujamak méuh. Óh lheueh mat-mat bawang, geujamak méuh. Apa méuh goh? Apa? Peue cit nyoe toko méuh, toko méuh mandum. Adak abang ku ih ya, toko méuh mandum. Peue nyang keu Meukah keu maté, keu maté mandum. Makanya lé mat-mat keu maté, mat méuh nyan. Meukulat méuh goh. Ha, jadi meunyoe terpadu, nyan haba Abu, haba lôn ka? Haba Abu. Ha, meunyoe terpadu, gadôh mutu ilmu. Ha, meunyoe ka terpadu ka? Ha. Meunyoe ka terpadu, ka gadôh mutu ilmu. Ha, ka meukeulabu-keulabu beulaén ka? Ha, gadôh. Ha, nyan ban. Ha, teumasuk peugah lagèe nyan. Teuma ban tapike keu nyoe lagèe nyan. Ha, lam toko méuh dumpeue nyan, na peue boleh bloe dumpeue na inan. Ha, beukan paih that. Ureueng sigoe tamong, na pih dibi-dibi lé. Ha, paih that. Tapi mutu méuh ka gadôh. Ha, meunan cit mutu ileumèe nyang tanyoe bri nyoe, nyan awaknyan meunyoe terpadu meunan, awaknyan kon beuet nyang peureulèe. Nyan peungalaman. Awaknyan sikula peureulèe. Tamat sikula bulat pada. Geutanyoe hana generasi penerus. Hana generasi penerus hana lé. Pane ka calon guru awaknyan. Awaknyan tamat sikula beurangkat u laén. Tanyoe bina lé laén lom, bina laén, kemudian hana berkembang. Ya, ka gadôh mutu tanyoe. Ya, gadôh mutu tanyoe. Ya, hana berkembang lagèe lom. Ha, hai nyoe geupeugah lé Abon. Ha, biasalah ka. Ma geutanyoe hom, teuseurah bak geutanyoe, ya, peue i, tapeutimang lagèe nyan, ada kalahan. Óh lheueh nyan takalon nyang keusabaran Abu geutanyoe. Kamoe masa nyan, Walaupun guru pura-pura, kon guru keubi-keubi ka. Ma hana ureueng laén, hana cakeuek lam blang. Beulalang ka jeuet keu raja ka. Nah, tiep buleuen geujok gaji lah. Tiep buleuen. Ha, jeuet tanyong bak Abu Teuma Malik. Tiep buleuen geujok gaji. Nyan gohlom na péng badan dayah. Pane cit péng, péng badan Abu. Kon péng badan dayah, hana. Tiep buleuen geujok. Kamoe ata ka trok buleuen nyoe lagèe uroe nyoe. Nah, ada hana-hana Abu. Ha, nyoe uroe geujok nyan, ibu. Ha, uroe geujok nyan ka. Ha. Nyoe bèk tanyong, pane teudeukah Abu jok. Ka lheueh peugah lé Abati bunoe. Péng hana meutuka meuteun Abu. Maka miet pane nyang geujok guru, ha, nyoe dum. Ha, nyoe dum. Ha, talakèe Allah Taala beupeuluah. Ha, keu Abu, beupeuamphon dosa. Ha, takalon lagèe nyan hubungan Abu ngon guru-guru, pane beulanja nyan. Peue na kutip bak santri hana. Karena ureueng nyang beuet keunoe, bilék beugèt keudroe. Bilék lôn ujong Sarawak dih na, na bak panah bak na ujong Sarawak. Bintéh-bintéh mumpung nyan, ban éh malam, syok ija andok, lhak bintéh, bèk teuma angén. Bèk teuma angén. Jamok le peusan nyan. Inoe mungken hana lé, ya. Ha, bilék ka gèt dah. Jamok le that. Sehingga uroe phon trok keunoe, emba malah na teungeut. Hana muphom inoe lé jamok. Hana teugilam noe ideh hana jamok. Ideh hana jamok deh. Bak toe krong. Isi-isi ateueh krong. Inoe isi nyang keudeh lam bak trieng jih. Amban tajak nyan ureueng lam bak ampeue, lôb, lôb, lôb. Nyan meunyoe beungoh awai tajak, teumakot na atho lam bak ampeue nyan. Tapi ureueng teutap istiqamah. Ha, mita ileumèe, beureukat ileumèe Abu. WC kiban WC ya. WC teupeugöt bak duek mantong, ilikot kulam laju. Ha, mandarah blom lam kulam, blom lam kulam ideh ya. Ha, tapi ureueng teutap istiqamah. Jinoe kiban, bilék ka dhét, WC ka dhét. Ureueng-ureueng nyang meu-o beuet, inoe ho nyang meusom, lam WC. Ureueng meu-o beuet, pakon, WC ka tabagi rumoh. Jameun hana jeuet lé WC nyan. Itaké teubiet uleue lai likot. Bak trieng likot, bak trieng likot. Meutajak nyan malam yo. Ha, tapi nyoe dum keusabaran. Ha, kadang-kadang hana meunyangkot masalah geutanyoe mita ileumèe beudhét dayah, tapi keusabaran mak droe tanyoe. Ha, tasaba lagèe nyan, ha, keusabaran. Ha, nyan penting that. Jadi, takalon lagèe nyan, ha, takalon meunan peujuangan Abu. Anan Abu memang, ha, lagèe peugah lé Abati bunoe, memang Abu nyan na lam politik. Tapi hana teuganggu watèe seumeubeuet. Bahkan geupakat deungon nyan oleh Haji Muhammad Saleh Harun. Ha, Haji Muhammad Saleh Harun, Harun pat Lancang pat. Ha, gobnyan meulintèe Abu Krueng Kali, Abu Saleh. Geupakat Abu untuk anggota MPR pusat. Maka Abu meunyoe tatem memang han meuganggu seumeubeuet ngon anggota MPR, titeuh sigoe paléng na sidang keudeh, tapi Abu han geutem. Nah, nyang lagèe Abati peugah, penting gobnyan masalah buet. Hana, walaupun politik-politik nyan, tapi hana teuganggu gobnyan deungon politik nyoe ban. Ha, buet. Teutap watèe seumeubeuet, peue poh seumeubeuet, hareuga teupeudum. Ha, na bu. Jadi nyoe mandum, oh, takalon, ha, contoh teuladan keu geutanyoe seulaku leubeh-leubeh, ha, santri-santri nyang barô. Meunan cit meunyoe alumni hana payah lôn peugah lé keu lam keudroe nyan. Ha, pakai-pakai peugah Abati bunoe, kiban sikap-sikap Abu, ha, nyoe ka lheueh kalon keudroe nyan. Ha, kemudian meunan cit. Oh, takalon nyan abu-abu dum hana meucéh abu tanyoe. Ngon gata Abu Tumin, gata Abu Samalanga, gata Abu Kuta Krueng. Oh, takalon gobnyan hana that sibuk gobnyan ngon rumoh tangga. Kiban meukeusut jih? Tiep sidroe hana lé-lé nyan. Memang Tuhan geukheun ka, "Fankihu ma taba lakum masna wa sulasa wa ruba'." Jeuet na masalah, ya. Ha, masna wa sulasa wa ruba'. Meukawen peugah. Toh nyang tien baroe, ha, peudua, peulhèe, peupeuet, jeuet keu Tuhan. Tapi wa illa ta'dilu fawahidah au ma malakat aimanukum. Ha, kan? Ha, watèe nyan, nyan. Aneuk meukawen, neupeu telah tengok kan? Ha, tapi nyang keu, meunyoe hai tapeuadil, ha, Tuhan kheun saboh mantong. Ataupun meunyoe jameun na budak, budak 20 boh jeuet. Ha, budak cara bloe kan? Ha, 20 boh. Saidina Ali 20 boh budak nyan, budak inong. Nyang peugundik Saidina Ali. Leupah nyan, hana peureulèe geutanyoe peuadil. Memang meh hék nyoe kan? Ha, bak rumoh tangga untuk tapeuadil. Rasulullah bak saboh sejarah, padum droe Nabi Rasulullah peurumoh nyan, 9 droe. Lam sakét Rasulullah, lam sakét, lam sakét. Geurandé, geurandé. Malam nyoe rumoh ureueng inong nyoe, malam teungoh rumoh inong jih. Lam sakét, lam sakét. Ha, ka watèe sihat. Nyoe dum Rasulullah geupeuadil di bidang nyan. Ha, geutanyoe mungken brat bak tapeuadil, mungken geutanyoe kan brat mungken. Nabi lam sakét. Ha, sehingga geulakèe idin Nabi. Ha, nibak beungèh, ha, ureueng inong nyan. Geulakèe idin bak mandum ureueng inong kiban kheun Nabi. Lôn lam sakét nyoe bèk grak-grak lé, watèe trok bak giliran keudeh bak rumoh Aisyah, bah inan laju jeuet geulakèe. Nyang geulakèe Nabi. Ha, jeuet. Ha, bah inan laju bèk grak-grak lé lôn. Rupanya idin mandum ureueng inong laén. Karena bayoh nyan seubeutôi jih jeuet keu utang. Bayoh nyan, nyoe peugah lam kitab nyan, nyoe salah. Ha, peue beutôi lom nyoe. Ha, bayoh nyan jeuet keu utang. Kiban meukeusud jeuet keu utang, apabila geutanyoe tacre ureueng inong nyang hana tapeunuhi bayoh, nyan salah saboh nyang wajéb meunikah teuma untuk tôb bayoh. Nyan ka beurah? Beurah ka? Nyan lam kitab, nyan salah hom lôn peugah teuma salah, nyan salah lôn peugah tu. Ha, lôn peugah bunoe. Ha, nyoe meukat ubat ikeue apotek nyoe. Nyan salah tu, bèk pajoh. Ha, neuboh tadi ka? Ha, hai deh ka? Ha, salah saboh nyang wajéb meunikah. Apabila inong ka tacre, bayoh belum sempurna. Nah, keupeue? Untuk jak tôb bayoh. Lheueh tôb, meunyoe keuneuk taleuek, silakan teuma. Meunyoe hana lé, ka keuh, lagèe teuma. Ha, nyan teumasok ata wajéb meukawen teuma, cara taubat. Nyan ka, cara taubat, ha. Meukiban taubat nyoe ka tacre, ha, tawoe lom ka. Ha, meunyoe peugah nyan, maksud salah saboh nyang ata wajéb meukawen untuk jak bayoh nyan teuma. Jadi, kareuna nyoe keuh, ha, geutanyoe, ha, meukawen hana masalah ka. Ha, kalimah peucit geutanyoe beu-ék taadili beulagèe Rasulullah. Ha, beu-ék taadili geutanyoe beulagèe Rasulullah. Ha, memang sifeuet tanyoe cit meunan. Ha, cit sifeuet tanyoe meunan ka. Ban na ata laén, ata awai nyan hana galak lé. Leubeh-leubeh ata awai cit bèe lheueh manoe tan sapeue dah. Apa ni lom ka? Ha, hana sapeue. Hana sapeue lé. Ha, tapi jeuet keu utang, ya. Ha, alhamdulillah nyan hana peue, pokok jih geutanyoe, ha, nyang keu bunoe dalam hal nyan nyang keu meutacok contoh. Ha, takalon bak gurèe-gurèe tuan awai-awai, rupanya lagèe nyan. Ha, sifeuet, ha, nyang gurèe-gurèe awai. Kemudian meunan cit, ya, geutanyoe, nyang geutanyoe tamita ileumèe nyoe, seubeutôi jih untuk geutanyoe amal. Nah, ileumèe nyoe nyang geutanyoe mita seubeutôi jih untuk geutanyoe amal. Meunyoe takalon nyang beutôi-beutôi ulama akhirat. Ha, nyang beutôi kan? Nyang beutôi-beutôi ulama akhirat, gobnyan tiep uroe geufokus pikeran ileumèe untuk beuramal. Óh lheueh tapi geupike-pike, kiban cara nyoe nyang jeuet keu bahaya-bahaya, nyang jeuet keu rusak. Ha, nyan teuma, nyan. Jadi tanda gobnyan mita ileumèe beutôi-beutôi untuk amal, óh lheueh geujaga bèk sampai ata amal nyoe bèk jeuet keu rusak. Ha, nyan nyang penting bak geutanyoe tamita ileumèe nyoe. Kemudian meunan cit, geutanyoe nyoe leubeh-leubeh geutanyoe nyoe cit buleuen Maulud. Ya, buleuen lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jeuet-jeuet tagoe takalon, geutanyoe tapeugét khanduri uroe lahé Nabi. Óh lheueh nyan teumasok nyang paleng manfaat keu geutanyoe, itulah lahé Rasulullah. Nyoe pandangan geutanyoe, lahé Rasulullah. Karena deungon na Nabi, ka geujak peutunyok geutanyoe, ka geujak peugah masalah iéleumé, deungon na iéleumé geutanyoe beuramal. Nyang na Nabi. Tapi pribadi Nabi teuh nyang paleng göt, malam Isra, malam meurumpok ngon Allah. Nyan pandangan Nabi nyang paleng göt, malam meurumpok ngon Allah. Pandangan geutanyoe, malam lahé Rasulullah. Ha, deungon lahé Nabi nyoe, geutanyoe ka tapreh, akan geujok iéleumé-iéleumé nyang geupeurunoe-peurunoe geutanyoe. Jadi, geutanyoe paleng manfaat geutanyoe lahé Rasulullah. Nabi nyang paleng manfaat pribadi gobnyan Isra. Ha, pakon? Karena malam nyan malam meurumpok ngon Allah Taala. Nyan pandangan keu Nabi. Ha, maka dalam hal nyoe, hubungan geutanyoe deungon Rasulullah. Kiban hubungan? Memang meunyoe takalon sebagaimana hadis an Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu an, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, innallaha ta'ala," sesungguh Allah Ta'ala geupeuleumah. Ha, Allah geupeuleumah. Ha, lé Allah, peue geupeuleumah? Geupeudeungoe, "Ayyusmi'ani." Geupeudeungoe uleh Allah bak lôn kheun Nabi. Peue peudeungoe? "Salata man shalla alayya." Seulaweuet ureuëng-ureuëng nyang meuseulaweuet ateueh lôn. Pajan? "Idza mittu." Idza mittu. Ha, dia kheun Nabi. Ha, peue kheun? "Innallaha ta'ala wa'adani idza mittu ayyusmi'ani salata man shalla alayya." Ha, Allah Ta'ala geumeujanji. Ha, geumeujanji lé Allah keu lôn apabila maté ulôn. Peue meujanji? Geupeudeungoe lé Allah bak lôn seulaweuet ureuëng nyang meuseulaweuet. Jadi Nabi pat lam kubu geudeungoe seulaweuet i donya soe nyang meuseulaweuet. Nyoe kheueh meunyoe takalon, nyoe cuntoh keu inoe, ureuëng nyang pat tagoh sidroe, tadeungoe su, meunyoe tanyoe peue kheun HP ataupun telepon. Ha, bèk pike, telepon berarti bagaimana? Hawa bak Allah Taala. Nabi lam kubu geumeujanji lé Allah. Ha, wa'ada, geumeujanji. Geumeujanji lé Allah keu lôn, "Idza mittu," watèe lôn maté, geupeudeungoe bak lôn lé Allah seulaweuet ureuëng nyang meuseulaweuet. Nyoe cuntoh nyoe kon telepon kon ya. Ha, awai na bak Allah Taala. Bèk pike awai bak tanyoe. Ha, lheueh nyan geupeugah Nabi, "Seusunggoh ulôn," kheun Nabi, "fil Madinah." Lôn nanggroe Madinah, kheun Nabi. "Wa ummati masyariqil ardi wa magharibiha." Umat lôn pat di mata uroe teubiet, mata uroe lhôk, deungoe seulaweuet bak Nabi lam kubu keudéh. Nah, tiba pike canggih telepon geutanyoe ka. Ata Allah Taala. Hana payah bloe-bloe sapeue nyan. Hana keurutu, hana sapeue nyang peudeungoe ka, geupeudeungoe. Jadi, seusunggoh ulôn kheun Nabi fil Madinah, lôn idéh Madinah, óh lheueh nyan umat lôn idéh di masyriq, di maghrib, óh watèe meuseulaweuet deungoe lam kubu. Bunoe baleuh meuseulaweuet geudeungoe. Geudeungoe, ha, lé Nabi. Meunan geumeujanji lé Allah. Allah hana ubah janji. Ha, keuneuk peugah peue? Rupanya bèk pike canggih telepon geutanyoe. Ya Allah Taala, Nabi lam kubu, tapi trok suara keudéh, peudeungoe lé Allah. Óh lheueh nyan geukheun lé Nabi lom. Ha, jadi peue tanyoe hubungan Rasulullah? Geukheun lé Nabi lom, peue kheun? Wa qala, "Ya Aba Umamah." Geukheun lé Nabi, "Hai Aba Umamah, innallaha ta'ala yaj'alud dunya kullahu fi qabri." Allah Taala geupeujeuet donya nyoe lam kubu Nabi. Tipi. Nyoe kon TV. Ha, duek di rumoh, peuleumah TV, di luwa nanggroe macam-macam. Nabi lam kubu. Geupeujeuet donya nyoe kullaha, bandum. Bandum, lam kubu lôn kheun Nabi. Jadi Nabi pat lam kubu, peue nyang na lam bumoe nyoe, Nabi geulonton. Geulonton TV. Óh lheueh nyan geukheun lé Nabi lom, "Wa jami'u ma khalaqallahu asma'uhu wa anzuru ilaih." Seuluruh peue nyang ka Tuhan peugét, peue nyang Tuhan peugét, baik ata lam bumoe, baik ata langét keudeh, asma'uhu, lôn deungoe, wa anzuru ilaih, lôn kalon. Nyan peue nyang Tuhan peugét. Meunan Nabi, walaupun lam kubu, syeuruga kalon. Peue nyang Tuhan peugét? Ha, teumasok ata Tuhan peugét syeuruga. Ha, lôn kalon kheun Nabi dan lôn deungoe seuluruh peue nyang Tuhan peugét. Jadi, bèk pike-pike canggih geutanyoe. Ha, peue nyang Tuhan peugét, Nabi pat lam kubu kalon. Óh lheueh nyan geukheun lé Nabi lom, "Wa kullu man shalla alayya salatan wahidah, sallallahu alaihi biha asyran." Ha, barang sigasoe jitem seulaweuet keu lôn sigoe, nyan geubri rahmat. Adam seulaweuet Allah bri rahmat. Geubri rahmat lé Allah, sigoe seulaweuet 10. Malam barang sigasoe kheun Nabi. Ha, ureueng nyang tem seulaweuet keu lôn 10, geubri rahmat lé Allah 100. Jadi, peue keuneuk peugah meunoe, meunyoe meunan peue saja nyang tanyoe peugét lam bumoe nyoe, bandum geupantô lé Rasulullah. Ha, sehingga keumbali saboh hadis peue kheun, "Hayati khairul lakum." Udeb lôn kheun Nabi manfaat keu gata. Jadi, beutateuoh nyoe pakriban hubungan tanyoe deungon Rasulullah. Ha, "Hayati khairul lakum." Udeb lôn kheun Nabi manfaat keu gata. "Wa mamati khairul lakum." Wafeuet lôn manfaat keu gata. Nyoe teupeu beda. Beda ngon tanyoe laén. Jadi, Nabi udeb manfaat keu geutanyoe, Nabi wafeuet manfaat keu geutanyoe. Meunyoe tanyoe kiban, ladôm kadang-kadang na manfaat meunyoe udeb, meunyoe maté, ha, tapuléh, mantong meuninggai gurée-gurée geutanyoe. Watée gobnyan udeb manfaat geutanyoe, gobnyan ka meuninggai, ka rugoe geutanyoe. Nabi udeb maté manfaat. Adakala geutanyoe meunyoe udeb mudarat geutanyoe, meunyoe maté manfaat. Toh, reutak pancuri. Habéh teulop gob gadôh, habéh honda gob gadôh. Nyan meunyoe udeb ka mudarat geutanyoe, meunyoe meuninggai meubeurah sibulan ka meuninggai, alhamdulillah dah. Ko innalillahi. Nah, nyang tanyoe. Tapi Rasulullah, nah, meuteupeue, udeb manfaat, maté manfaat. Oleh sahabat terasa timbul lam pikiran. Geukheun lé sahabat, qila, "Ya Rasulullah, qad alimna anna hayataka khairul lana. Wa kaifa mamatuka khairul lana?" Nya, kheun sahabat. Jadi kheun, ha, di sahabat kheun, "Ya Rasulullah, kamoe ka yakin udeb droen Rasulullah manfaat keu kamoe. Tapi pakriban watée droen ka wafeuet manfaat keu kamoe?" Nyoe han teukiban sahabat. Ha, peue geujaweueb lé Rasulullah? Geujaweueb, "Hayati khairul lakum ma dumtu fikum, da'autukum bil mau'izah hasanah." Udeb lôn kheun Nabi manfaat keu gata, seulama lôn mantong lôn bri peulajaran-peulajaran nyang gét keu gata. "Wa mamati khairul lakum li anna a'malakum tu'radu alayya fi kulli yaumil isnin wal khamis. Fama ra'aituhu khairan istabsyartu. Wa ma ra'aitu ghaira dzalik astaghfiru laka." Ha, jadi kheun Nabi, udeb lôn manfaat keu gata, seulama lôn mantong lôn bri peulajaran nyang göt. Keumudian wafeuet lôn kheun Nabi manfaat keu gata, pakon? Li anna a'malakum, karena amal-amal gata, fi tu'radu alayya fi kulli yaumil isnin wal khamis. Geuba bak lôn kheun Nabi amal gata tieb uroe Senin, tieb uroe Hamèh. Geuba bak Nabi tieb uroe Senin, tieb uroe Hamèh amal tanyoe. Lé ka tabunoe? Ka tabunoe. Peue ata bunoe? Jami'u ma khalaqallahu, seuluruh peue nyang ka geupeugét lé Allah, lôn deungoe keu Nabi, lôn kalon. Nyoe meunan amai geutanyoe, amai geutanyoe ka Tuhan peugét. Pakon, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," kan? Ha, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Jadi amal ka Tuhan peugét. Ha, geuba bak Rasulullah. Tiep Senin, tiep Hamèh. "Fama ra'aitu khairan," toh-toh nyang lôn kalon göt, "istabsyartu," lôn seunang that-that, Nabi. Maka di geutanyoe bèk ureueng nyang peusakét até Nabi, peuteunang Nabi. Iban buet nyang göt-göt. Istabsyartu. Tapi watèe lôn kalon ghaira dzalik, Nabi han geukheun brôk kalon. Nyan dum Nabi geupalu bahasa, "Wa ma ra'aitu ghaira dzalik." Padahai maksud ghaira dzalik, jahat, brôk. Nabi jangankan geukeureuja brôk, meugeupeugah brôk han Nabi. Nyan lalu bahasa Nabi kheun. Padahai maksud ghaira dzalik peue? "Fama ra'aituhu syarran." Watèe lôn kalon brôk, ya, ulôn lakèe amphon bak Allah keu gata, kheun Nabi. Tapi Nabi hana kheun brôk, watèe lôn kalon bukon demikian. Ha, nyoe dum takalon halôh bahasa Nabi, ha, pakon halôh. Rupanya ata brôk jangankan jeuet takeureuja, meutapeugah jeuet bèk. Nabi han peugah. Watèe lôn kalon, nyang kon lagèe nyan. Ata maksud nyang kon lagèe nyan peue? Nyang kon gèt. Muphom jih? Nyang kon gèt, nyang keu brôk. Nyang keu brôk. Ha, lôn lakèe amphon keu Nabi, kata. Nyoe keuneuk peugah hubungan geutanyoe deungon Rasulullah. Nyoe dum. Ha, maka kareuna lagèe nyoe hubungan, kon geutanyoe, watèe trôk buleuen-buleuen Maulud, ha, geutanyoe peugèt uroe lahé Nabi, nyoe saboh untuk mensyukuri nikmat Allah. Hana ka lôn peugah, lahé Nabi rupanya nikmat paleng rayeuk geutanyoe. Jadi, meunyoe geutanyoe lahé Rasulullah, meunyoe pandangan Rasulullah, mi'raj. Ha, kareuna meurumpok nyan deungon Allah Taala. Keumudian meunan cit geutanyoe seulaku umat Muhammad, Allah geujôk keumuliaan geutanyoe limong boh keumuliaan. Ha, geutanyoe umat Nabi, umat akhé zamon, geujôk keumuliaan lé Allah na limong boh keumuliaan. Keumuliaan nyang peurtama, geutanyoe geupeugèt lé Allah ureueng leumoh-leumoh. Leumoh, meunyoe kaum Ad cukôp-cukôp raya, cukôp teuga-teuga, leumoh geutanyoe. Teuma peue hikmah Allah peugèt leumoh? Supaya bak geutanyoe bèk na sifeuet teukabô. Rupanya ngon poh teukabô bak geutanyoe, geupeugèt lé Allah sifeuet leumoh. Nyan keumuliaan bak Allah Taala jôk geutanyoe. Leumoh geutanyoe. Ha, supaya geutanyoe bèk na sifeuet teukabô. Keumudian meunan cit Allah geupeugèt geutanyoe ubit-bit badan. Meunyoe kaum Ad lhèe reutôh hah keudéh u langèt. Meunyoe takalon ka raya gobnyan Nabi Adam. Nabi Adam ka 60 hah. Awaknyan lhèe reutôh hah, raya aneuk ngon yah. Kaum Ad. Ha, maka geutanyoe peugèt u padang, ubit-bit sidom padang, ubit-bit tapang padang nyoe. Nyan peue hikmah peugèt? Peurtama, bèk le abéh makanan, bèk le abéh minuman, bèk le abéh peukaian. Peumeute jih ka trép nyoe. Meunyoe lagèe kaum Ad lhèe reutôh hah, abéh saboh toko, jak lôn bajèe keu nyan. Tiep-tiep droe keu nyan mantong, jak ureueng laén ka abéh iborong jih mandum. Nyan hikmah Allah. Nyan raya badan keu mantong saboh blang tanoh mirah, sidroe rumoh gob. Ha, nanti baju. Sidroe rumoh gob saboh blang. Nyan hikmah Allah, geupeubit badan tanyoe, bèk le makanan. Ha, bèk le makanan, bèk le minuman, dan bèk le abéh peukaian. Nyoe keumuliaan. Ha, keumuliaan geujôk lé Allah. Óh lheueh meunan cit, ha, keumuliaan Tuhan jôk, geutanyoe paneuk-paneuk umu. Ha, paneuk umu. Lagèe abu tanyoe padum, 63 thôn, no? 63 thôn. Ha, padahai lagèe trôk 100 thôn, trôk 120, ka leubeh manfaat geutanyoe lah. Ha. Ma peue hikmah, ha, Allah geujôk tanyoe paneuk-paneuk umu, supaya bèk that le desya. Leubeh-leubeh di akhé masa, ureueng le peugèt desya. Ma deungon bagaih meuninggai, ha, Hana that le dosa. Sabab nyan keu kafé kheun Tuhan, "Innama numli lahum liyazdadu isma." Nyan kheun Tuhan. Hanya kheun Tuhan, kamoe peupanyang umu kafé-kafé, jeuet meutamah-tamah dosa. Ha, dia panyang umu, jeuet bèk le dosa. Ya, nyang meunan meunyoe awak meuninggai, ya, awak meuninggai. Hana takalon bèk le dosa. Kadang-kadang taat cit-cit geutanyoe. Untuk ibadat cit-cit. Oh, lheueh takheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Alhamdulillah. Ya, hana le dosa. Ada, "Innama numli lahum liyazdadu isma." Kamoe peupanyang-panyang umu keu kafé, jeuet meutamah-tamah dosa. Jadi, paneuk umu tanyoe jeuet miet dosa. Nyoe keumuliaan Tuhan jok. Meukalon teuk Bani Israel na 400 thon. Na 400 thon. Nabi Adam padum? 50 kurang leubeh. Nyang meunan. Ya kan? Ha, Nabi Adam, 50 kurang leubeh. Meunyoe tanyoe jinoe, leubeh-leubeh lagèe nyoe keuadaan masa, meunyoe na teuleubeh thon, keuh sabé umu abéh lam peugah maksiet. Tobat jika beu tanyoe, ibadat jika jareueng. Ha, di nyoe keuleubèhan nyang geujok lé Allah. Óh lheueh nyan meunan cit, ha, keuleubèhan nyang keupeuet nyang geujok lé Allah, geutanyoe gasien-gasien. Meunyoe lagèe Raja Namrud, rumoh dari méuh jipeugah. Tanyoe soe na peugèt rumoh méuh? Meureumoh kamoe hai peugèt rumoh dari méuh. Ha, geutanyoe geubagi lé Allah gasien-gasien. Ada kaya-kaya geutanyoe, hana pat tinggai ngon awak-awak. Rumoh dari méuh jipeugah. Na barang, peue hikmah geubagaséh geutanyoe? Jeuet bèk trép singoh geupareksa uroe akhirat. Ha, beda keu sinyoe lah, bèk trép. Ha, bèk trép geupareksa uroe akhirat. Nyoe masôk keumuliaan nyang Tuhan jok. Óh lheueh nyan geupeugèt geutanyoe nyang keulimong, umat akhé zamon. Nya, geutanyoe umat akhé zamon. Ma peue hikmah nyang keumuliaan umat akhé zamon? Hana trép taéh lam kubu. Hana trép. Ha, umat akhé zamon hana trép taéh lam kubu. Sehingga Iblih neukalon jilakèe bak Allah, jih beupanyang umu, beugeupeumaté jih watèe yôh sangkakala nyang keudua. Jitakot, trép lam kubu, jitakot. Ilakèe bak Allah, watèe yôh sangkakala nyang keudua, piôh-piôh kheun Tuhan, hanjeuet. Kah maté teutap bak sangkakala nyang peurtama. Teuma antara sangkakala nyang keudua padum trép? 40 thon. 40 thon. Teuma meunyoe bak sangkakala nyang keudua, meunan maté, meunan udép teuma. Jitakot, takot lam kubu. Tapi geutanyoe geubri lé Allah keuleubehan geutanyoe, umat akhé zamon, jeuet bèk trép geutanyoe taéh lam kubu. Jadi nyoe keumuliaan-keumuliaan nyoe, nyoe geutanyoe tapeulihara. Ha, nyang yôh keumuliaan-muliaan nyoe, ha, nyoe bandum geutanyoe tapeulihara keumuliaan-muliaan nyoe. Meunan cit, geutanyoe ka geujok ileumèe lé Allah. Ileumèe nyoe untuk geutanyoe beuramal. Memang ileumèe na lhèe macam. Na ileumèe nyang manfaat watèe tapeurunoe keu gob. Toh, itulah ileumèe nyang fardhu ain. Ileumèe nyang fardhu ain nyoe wajéb tapeurunoe sapa saja. Ileumèe manfaat. Ha, ileumèe nyang fardhu ain. Nyoe sapa saja peurunoe tanyoe. Cara seumayang, cara puasa, ha, nyoe peugöt dayah nyoe, nyoe keuneuk peurunoe ata wajéb-wajéb peureulèe ain. Kemudian nyang keudua, ileumèe nyang mudarat. Nyoe hanjeuet peurunoe. Mantong ileumèe mudarat, jak peurunoe tanyoe mita ilah-ilah bak pri takot. Nyang bèk peurunoe-peurunoe. Nyang nampak mita ilah pri takot. Watèe karab trok thon, ka peugah bak ureueng meukat, "Hai, thon jeuet bèk keunong takot, ubé na péng lam keudè, neubloe moto ju." Bloe ju moto. Jadi ka maté ka jikeukin keu istilah kita, harta kin, ka maté. Gohlom neucok meukeue rumoh ju, ju gohlom trok thon. Nyan hareuem peurunoe meunan. Nyan tateupeue keu sidroe ureueng nyang di amang tong peurunoe lagèe nyan, hareuem peurunoe. Peuplueng bak takot. Ureueng gasien geuti-geuti halkôm. Ji preh-preh keu takot ka, malangkah, peuplueng. Ya, peurunoe-peurunoe lagèe nyan, ha, nyan masôk hareuem, bèk peurunoe-peurunoe. Nyang ilah-ilah meunan, kan? Nah, angkeu watèe karab thon, neubloe moto, neubeuget ju rumoh, neubloe ju rumoh. Nah, lhèe ranti, peuet ranti, bloe ju rumoh droe. Ka jeuet keu khet. Jeuet keu khet. Jadi meukat lé, meukat lé lom, bantu teuk meunan lom. Ureueng meukat takalon leuet that, takheun antang boh meusigoe. Geupeurunoe lom jih. Nyan ileumèe mudarat, nyang bèk peugah-peugah lagèe nyan. Nyoe tateupeue ureueng geuamal, bèk peugah-peugah lagèe nyan. Dan nyang keu lhèe, na manfaat, na mudarat. Nyang keu lhèe-lhèe, meunyoe brat manfaat, peugah. Meunyoe brat mudarat, bèk. Nyan piléh. Ha, na manfaat, na mudarat. Ha, meunyoe brat mudarat, bèk. Meunyoe kuat manfaat, peugah. Ha, jadi kon bandum, ha, ileumèe-ileumèe nyoe nyang jeuet tapeugah bak ureueng. Toh cit nyang wajéb, nyang peureulèe-peureulèe in, nyang peugah mandum siapa saja nyang tapeureulèe in. Meunyoe mita ilah-ilah bak peurilaku, mita ilah-ilah jih bak mita mata banda donya, nyan bèk peurunoe-peurunoe, ha, keu ureueng laén. Ha, bèk peurunoe. Ha, karena Nabi geukirém Nabi keu Rasul, "Innama bu'istu mu'alliman." Hanya saja geubangkét lôn jeuet keu Rasul untuk jak peurunoe-peurunoe gob. Maka jih ulama-ulama, teungku-teungku nyang peurunoe gob peunyambong lidah Rasulullah. Ha, nyang peurunoe gob kan peunyambong lidah Rasulullah. Nyan teumasok nyan singoh, sebagaimana kheun Nabi bak saboh hadis, "Ya'ti yaumal qiyamah, la ya'ti yaumal qiyamah syafa'ah illa min salas." Hana singoh nyang na soe syafaat uroe kiamat, keucuali lhèe droe. Peurtama, anbiya-anbiya na syafaat. Nyang keudua, ulama-ulama. Nyang keulhèe, ureueng syahid. Ha, di ulama singoh na geujok lé Allah keuleubehan pangkat jeuet geusyafaat. Teuma keu soe geusyafaat, ha, lahé keu murit droe. Ha, ka? Lahé nyang geusyafaat keu murit droe. Rasulullah, syafaat Nabi gobnyan, meunyoe blang pada maca kheun syafaat kubra seuluruh. Hana meusti umat droe nyang Nabi syafaat uroe kiamat, seuluruh. Ha, bahkan kheun Nabi pun, "Ana awwalu syafi'in wa awwalu musyafa'." Lôn kheun Nabi awai nyang bantu keu gob, wa awwalu musyafa', dan awai nyang geuteurimong syafaat lé Allah. Rupanya awak laén lakèe-lakèe syafaat hana geuteurimong lé Allah. Rupanya nyang awai geuteurimong Nabi tanyoe. Nabi singoh uroe kiamat meuneupeu na limong boh syafaat nyang syafaat keu tanyoe. Peurtama, syafaat nyang paleng rayeuk lam blang padang mahsyar. Nyan nyang hana meuteumé keu ureueng laén, geukheun syafaat kubra lam blang padang mahsyar. Nyan hana teumé keu ureueng laén. Mangkana lagèe seujarah tanyoe, ban tajak bak Nabi Adam, nafsi-nafsi. Jak u Nabi Nuh, nafsi-nafsi. Ya, sebagaimana ka tateupeue, ha, singoh uroe kiamat, jak bak Nabi nyoe nafsi-nafsi, jak bak Nabi jih nafsi-nafsi. Óh watèe trok bak Nabi Muhammad, laju geusyafaat lé Rasulullah, geusyafaat. Nyang geukheun syafaat kubra. Nah, nyan bak syafaat kubra nyan, inan jiakui baik ureueng kafé, apalagi ureueng Islam, diakui nyang bahwa Nabi nyoe keumuliaan bak Allah Taala. Teupeu. Kemudian syafaat nyang keudua, geusyafaat lé Nabi ureueng nyang jatah tamong syeuruga. Ha, toh nyang jatah tamong syeuruga, geucok Nabi jak pasoe lam syeuruga laju. Kemudian syafaat nyang keulhèe, ureueng nyang lam nuraka ka rhot lam nuraka. Lam nuraka ureueng, cit ka rhot nuraka. Nabi jeuet jak cok, tapi nyan syafaat ubit. Kon syafaat kubra nyan. Ha, ureueng ka rhot nuraka, soe nyang weueh-weueh Nabi, ha, soe-soe le meuseulaweuet-seulaweuet keu Nabi, ha, nyan masôk antara laén syafaat. Ureueng nyang ka rhot nuraka, Nabi geutamong lam nuraka, jak cok, geupeuteubiet. Ha, tengok. Nah, bak Rasulullah. Ya, hana teu ureueng laén. Kemudian syafaat lom, Ureuëng nyang dalam syeuruga, peue syafaat untuk ék deurajat lom. Na cit syafaat Nabi. Ureuëng lam syeuruga untuk ék deurajat lom. Na cit nyang Nabi syafaat, tapi kon kubra nyan. Kemudian nyang terakhir, syafaat Nabi keu ureuëng lam nuraka, ahli kafé, tapi khusus sidroe. Soe? Abu Thalib. Peue geusyafaat? Kon peuteubiet bak nuraka, phôi-phôi adeueb. Nyan Abu Thalib. Ha, pakon? Karena Abu Thalib han geutem ucap dua kalimah syahadah. Ha, Nabi geukheun, "Hai cut, meunyoe neutem kheun dua kalimah syahadah, droen jaminan syeuruga." Han geutem kheun. Tapi nyoe dum weueh Rasulullah geusyafaat cit, ha, keu Abu Thalib lam nuraka untuk phôi adeueb. Ha, gah saboh hadis pun, seuphôi-phôi adeueb ahli nuraka itulah Abu Thalib. Hana? Ha, seuphôi-phôi adeueb ahli nuraka itulah Abu Thalib. Keu Abu Lahab. Abu Lahab na phôi adeueb. Abu Thalib. Ha, seuphôi adeueb. Menunjukkan di sinan yang bahwa ayah Nabi, mak Nabi, kon lam nuraka. Ha, bèk takira ureuëng tu kan. Ayah Nabi, mak Nabi, kon lam nuraka. Meunyoe nyoe lam nuraka, adak geutanyoe that. Soe awai tabantu mak droe yah droe keutimbang yah cut? Soe awai? Nyang geutanyoe kiban. Itu yah lam nuraka, mak lam nuraka, yah cut lam nuraka. Soe awai tabantu geutanyoe? Mak yah ilèe. Ha, tinggai bak boh hadis kheun, seuphôi-phôi adeueb ahli nuraka Abu Thalib. Tapi kon geusyafaat teubiet untuk phôi adeueb. Inan ditunyok nyang bahwa mak Nabi, yah Nabi, ha, nyoe bèk iktikeuet lam nuraka. Ha, bahkan yah Nabi, mak Nabi kon maté lam zaman fitrah. Ha, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Meunan kheun Tuhan kan? "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Sedangkan mak Nabi, ayah Nabi meuninggai, Nabi gohlom jeuet keu rasul. Di likot nyan fitrah. Hana. Ha, maka bèk iktikeuet-iktikeuet mak Nabi, yah Nabi lam nuraka. Abu Thalib nyoe. Pakon? Sabab Nabi ka jeuet keu rasul, Abu Thalib han geutem ucap kalimah syahadah. Tapi Nabi geusyafaat cit untuk phôi-phôi adeueb. Ha, syafaat Nabi. Karena pakon? Tuleueng rhung Rasulullah, Abu Thalib. Bulèe Rasulullah jaweuh ngon Abu Thalib. Tapi bah han geutem ucap kalimah syahadah, rupanya hana pat, hana pat syafaat untuk peuteubiet bak nuraka. Tapi keuneuk peugah nyoe dum takheun hubungan Rasulullah ngon umat. Nyoe dum hubungan. Maka jih tanyoe deungon lahé Nabi nyoe kheun, nyoe keuh inoe syafaat nyang paleng rayeuk keu geutanyoe ngon lahé Nabi. Karena lahé Nabi, Nabi jeuet keu rasul untuk jak peurunoe-peurunoe masalah ileumèe geutanyoe dan untuk ibadat-ibadat. Ha, kemudian, ha, memang meunyoe ileumèe nyoe, meunyoe untuk beukeubit-keubit abéh nyoe brat that. Ha, ma pakon lôn peugah brat? Keubeutulan watèe lôn inoe roh jih, lôn jak siuroe keudeh Samalanga. Watèe nyan mantong Abon Samalanga, mantong Abon Seulimum. Lôn jak bak Abon Seulimum, ha, sibagai ureueng gampông, keudeh Samalanga. Keumudian lé Abon Samalanga, 'oh lheueh asar geuseumeubeuet kitab. Peue kitab geuseumeubeuet? Matan Takrib. Matan Takrib. 'Oh lheueh asar, matan Takrib geuseumeubeuet. Ubé-bé na guru-guru, ék mandum keunan. Amban geuturah lé Abon nyan, hana tuho deungoe tanyoe. Nyan matan Takrib. Jadi bèk pike kitab mangat tanyoe. Nyan mandum matan Takrib. Amban geuturah lé Abon hana tuho deungoe. Teuingat pakon matan Takrib, geupeusapat guru-guru mandum nyan, matan Takrib geuseumeubeuet. Jadi beutateupeue kitab payah. Maka jih Abu tanyoe, ateueh nama kitab geuseumeubeuet teutap mutalaah. Nyan Abu. Hanjeuet peuleueh mantong, nyan hana mutalaah. Geutanyoe na nyang meuturuk di surah kitab. Óh lheueh surah bulan-bulan, bau keu ka meunentang. Bah hana mutalaah. Mangat tanyong bèk leuko, oh, nyan haleue na peue, amban trok keu ka hareuem peugah. Hana mutalaah. Abu teutap mutalaah. Sehingga keu lheueh jamok, Abu geupasoe lam balon teupông. Ha, geuduek ateueh kursi, cok balon teupông, pasoe jamok. Ha, rupanya teuma kitab nyang teumeubuet mutalaah. Maka jih, ha, geutanyoe meunan peue kitab saja teuseubut, hanjeuet peuleueh jaroe. Ha, mutalaah, bata beukajut, ngon mutalaah ceungeuk-ceungeuk u dalam, meutamah lom tanyoe. Ngon mutalaah nyan ka, dum abu nyan, cit ulama usul abu. Nyoe geuteumbot kitab Kayah, kitab Jam'ul Jawami'. Nyan geumutalaah habéh-habésan. Nah, jadi meunan cit, jadi teupeupayah meunan, matan teukeurib. Teuingat mantong, babul istisqa. Bab lakée ujeuen. Bang torah labon takée ulée tanyoe. Ada jeuet bék tawoe ulée bak meudagang. Nyan, torah. Ada jeuet. Dum tan teukeurib keudroe nyan, bang torah, ha, tawoe ulée. Jadi bék tawoe ulée. Ha, liep nyandong. Nyandong keuneuk peugah kitab Ayah. Jadi hanjeuet peuleueh jaroe kitab nyoe. Meupeulom kitab-kitab Ayah. Tajak u blang lom. Hék, tajak u blang. Woe taseumeubeuet lom. Sika laju. Bang keunong kitab Ayah, ka kheueh droeneuh kiban nyoe. Ha, baca tasrih mantong kheun, kheun fa'ala, fa'alu mantong kheun ka. Ha, ka habéh watée ka jeuet. Habéh watée ka jeuet. Ha, pokok habéh watée ka. Ada bagai tu teumbeuet ureuëng gampông tu ka. Ban na di kitab-kitab Minhajul Abidin, nyang kitab-kitab Jawoe nyan, simeukok ada nyoe nyan. Nyang bila mandang aku. Aku mana gelam payah tak, meunyoe meunan uroe nyoe meunoe. Bah meunoe doa seumayang mantong. Mat nyoe peureulée Fatihah, Fatihah, hana Fatihah, Fatihah seumayang. Atau aku hang teubuh turah ini. Aku, oh, pah that teungku, pah that teungku. Peurunoe Fatihah. Ya, nyang meuteupeu anggap. Karena ada keunoe keudeh, Fatihah peureulée beutôi peugah jeuet pah seumayang. Nah, oh, ka pah keu na. Ka habéh watée. Ka habéh watée, ya. Nah, jadi nyoe dum keuneuk peugah, kitab hanjeuet peuleueh-peuleueh jaroe rupanya. Meunyoe keubiet keuneuk bri kitab nyoe, matan takrib, payah tamutalaah. Ha, nyoe keubiet ka? Ha, hebat tamutalaah. Ha, hana nyang keu labu, oh, meunyoe neupeugah payah, nyan droen ka toe jeuet kheun. Nyoe peugah payah, hana jeuet. Toh keu jeuet, ha, ka? Ha, payah, payah. Ha, payah. Jadi, karena nyoe keuh, ha, meunan tanyoe, ha, dalam teumbot nyoe beuhati-hati, ha, mutalaah nyoe bék tuwoe-tuwoe, sebagaimana contoh-contoh nyang takalon bak gurée-gurée tanyoe. Nyang keuh bang turah matan takrib mantong. Pike tanyoe peue guru-guru yue iek matan takrib, bang turah baru tateupeue. Teutangak-tangak bang turah tanyoe. Hana matuho, hana matuho. Mata ngon baju, nyan matan takrib meunan, Bajuri, Mahli, ka leubeh lom. Nah, walaupun peukadang hana kamoe Bajuri, Mahli, sika teuhafai mandum. Nah, dan ka hanjeuet meunan. Nah, berarti pada teupeu iéleumé nyoe payah, nah, untuk tapeurunoe keu ureuëng memang sulet, nyang keuh dum abu nyan ka jih that, teutap mutalaah. Nah, teutap mutalaah. Leubeh-leubeh na cit kitab-kitab tu, ban takheun, panyang, panyang. Ban mubtada di sinoe, itu keudeh khabar. Ka trok lhée baréh ka, baru itu. Ada meunyoe bak kitab, meunyoe ka na mubtada khabar nampak huköm lam ho nyan. Mubtada ka na, meunyoe hana khabar nyoe kon lam ho lom. Ban trok lhée baréh, peuet baréh, baru itu deh, ha. Nyan buah haba, meunyoe hana mutalaah, ha, leupah keu itu. Ha, leupah keu itu. Aku mubtada ka na, khabar nampak. Nyan hé, ha, keuneuk peugah hé ke? Ha, nyoe dua hé. Ha, mutalaah kitab. Hé kitab nyoe. Ha, jadi karena nyoe keuh, ha, walaupun meunan geutanyoe hék nyoe deungon keuyakinan dan sunggoh tanyoe, insya Allah geubuka oleh Allah hati geutanyoe dalam ikhlas, beutôi-beutôi lam teubri iéleumé nyoe, beutôi-beutôi untuk peurunoe, beutôi-beutôi karena Allah Subhanahu wa Taala. Ha, maka, ék noe keuh mantong malam nyoe, sebagaimana lôn peugah bunoe, ha, nyoe na pat-pat salah nyan keubah laju, ha. Ha, peubeutôi meukeudroe laju kan. Ha, pat-pat salah, neupeubeutôi meukeudroe laju. Dan tiga teuk lôn lakée meu'ah, di mana na keusalahan-keusalahan tuan, ha, lôn lakée meu'ah, jinoe geutanyoe meudoa bak Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا استودعنا ما علمتنا فاردد إلينا عند احتياجنا إليه ولا تنسنا أبدا. اللهم نور بالكتاب أبصارنا واشرح به صدورنا وانطلق به لساننا واستعمل به أبداننا وقو به عزمنا وقو به عزمنا وقو به عزمنا بحولك وقوتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والطاعون والزنا والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة، من زاويتنا هذه خاصة، من زاويتنا هذه خاصة، من زاويتنا هذه خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم باعد بيننا وبين وباء بلادنا كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل عنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ét noe keuh mantong leubeh kureueng. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.